Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh jih jang met wa ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo sa akŏ Facebook. Ñu čih hlăm tơlơi tiếng Anh, lớp mai. Snăn ñu čih ñu bình luận snei ayŏng amai adơi. Ƀiă kâo brơi mơdưm rup ñu kơ brơi ih lăng. Ñu dôk ti ƀuôn phung Ama Ruen dih, lĕ ƀuôn Ama Ruen hă? Lĕ Klung Plei Thai anŭn. Anŭn Facebook ñu anŭn, lớp mai. Sa, snăn ñu čih snei anŭn ñu laĭ anŭn. Ñu čih ñu laĭ mưč kơ hla gru anăk Đêga drei msĕ si ih loh. Đê laĭ ih loh. Tơlơi Jrai lĕ anŭn kâo ƀu thâo krăn ôh. Anai čih tơlơi Jrai lĕ. Anŭn yơh. Anai kâo ƀuh anŭn anăk mơnuih ta, anăk Đêga ta anŭn kâo ƀuh snei. Drei ƀu mpŭ ôh kơ Đêga drei, drei ƀu mpŭ ôh kơ amĭ ama drei, drei ƀu mpŭ ôh kơ djuai drei, mă mpŭ phung roh jing ngă ama. Yuan pia anŭn thờ kẻ thù là cha. Snăn yơh kâo ƀuh mâo djŏ sa mơnơ̆ng ta kâo čang ôh. Snăn yơh tơm hră ñu čih hlăm tơlơi Aê Diê blŭ, tơlơi kơbiă. Tơlơi kơbiă. Si ngă tơlơi kơbiă anŭn kơ yua dah đưm đă phŭn dô dih anŭn, kơ yua phung Êjip ñu ngă hlŭn kơ phung Israel ngă hlŭn Êjip hlăm anŭn brô 4 thŭn, 400 thŭn, snăn ñu kơbiă. Ñu čih mrô sa tơlơi phiăn. Đăm ih lŏ hmâo yang mkăn ôh tơ anăp kâo. Si ngă anăk Đêga drei, anăk Jang Kmar drei. Lĕ hmâo yang mkăn lŏ. Ih ñu čang laĭ tơ̆n snei ñu čang laĭ tơ̆n. Ih mâo hmâo pô mkăn ôh tơ anăp ih. Aê Diê hăng ih đôč. Laih anŭn ih hăng anăk Đêga ih đôč. Mâo djŏ ôh Yuan jing ñu pia anŭn khua drei. Ƀu djŏ ôh Yuan jing pô lŏn drei. Djŏ ôh lŏn drei, ñu pia Yuan anŭn jing ama drei. Snăn kâo ƀuh kâo ênguôt snăk. Ñu čih dŏ tơm hră mơñă tơlơi phiăn, tĕč 5, êlan 7. Tui si ñu čih tơlơi Đê anai, đăm ih hmâo yang mkăn ôh tơ anăp kâo. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ si ñu laĭ. Hlăm tơlơi Yuan ñu čih anŭn ñu laĭ. Ih mâo dưi kơkuh mpŭ yang mkăn ôh. Ih ngao kơ kâo. Ñu čang laĭ tơ̆n drei kơnơ̆ng mpŭ kơ Aê Diê đôč. Ih ngao kơ Aê Diê anŭn hlơi pô. Drei ƀuh djuai ania drei, ƀuôn sang drei, met wa drei. Drei kơkuh mpŭ. Drei luă gŭ. Djŏ ôh drei luă gŭ phung Yuan dih. Djŏ ôh drei luă gŭ phung roh dih ôh. Snăn kâo ênguôt snăk ayŏng amai adơi. Anŭn kâo anai kâo čang hưn dah mơ̆ hlăm tơlơi anai. Đơ anăk Đêga drei hĭn anai hĭn msĕ si brơi mdih hmâo sa Facebook. Ñu bi mlih laih Facebook ñu pô. Tơ anai kâo mă brơi hlăm Facebook, brơi ayŏng adơi, ayŏng anai adơi dih ƀuh. Hlăm Facebook ñu msĕ si anŭn Hơjăn Kate. Lĕ anai ñu bi mlih lŏ, hlăm Facebook ñu, djŏ Hơjăn Kate ñu bi mlih. Mkăn lŏ ñu bi mlih snei ñu lĕ. Hơjăn Niê. Mâo dưm rup ôh. Snei ñu mơit, ñu laĭ tơ̆n, ih čang lăng mă phung ñu laĭ, tơlơi thất bại kơ anăk Đêga. Hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih. Anŭn ñu mơit tơlơi kâo. Ñu mơit tơlơi kâo anŭn msĕ si hmâo rup arăng bi mơnah. Msĕ sa čô djai. Ñu djă phao AK. Laih anŭn hmâo phung djai, laih hơdră hlăm đuaĭ. Anŭn yơh kâo mĭn, ñu tlao hơ̆k yơh, Yuan djai anăk Đêga drei anai. Ƀiădah đối với kâo Yuan laĭ, kâo ênguôt snăk. Lŏn kơnah čuah lah, lĕ pia lŏn kơnah čuah ga anăk Đêga drei. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Si ngă Yuan nao čiêm mă mơ̆ng thŭn 1975, mơ̆ng ñu mă blah Ƀuôn Ma Thuột. Hrơi 10 mlan 3 thŭn 1975 đôč. Truh kơ ñu pia anŭn hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975, ñu hơ̆k mơak, ñu lĕ blah dưi laih. Anŭn truh mơ̆ng anŭn truh anai msĕ si 48 thŭn gao laih. Snăn anăk Đêga drei anŭn ƀu mpŭ ôh kơ Đêga drei, mơ̆n mpŭ kơ Yuan. Yuan jing roh drei, ƀiădah mpŭ kơ Yuan. Iâu Yuan ama. Snăn kâo brơi ih ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Yôhan. Kơdrêč 10, êlan 13. Ñu čih snei. Hlăm Yôhan kơdrêč 10, êlan 13 ñu čih snei. Hlăm tơlơi dịch Đê mthê, tơlơi dịch Yuan mthê hŏ. Ñu đuaĭ kơ yua dah ñu jing mgăt arăng mưn. Laih anŭn amâo uêñ kơ phung biăp ôh. Yuan pia anŭn chăn thuê ñu đuaĭ. Ñu lăng, mơ̆ng lăn 12 ñu laĭ. Hlơi pô jing mgăt. Mgăt, mơdah mgăt, arăng mưn, amâo djŏ mgăt biăp ôh. Kăn jing pô biăp rai. Ƀuh asâo tan rai, lui hĕ phung biăp lĕ anŭn, đuaĭ mơtam asâo tan mă phung biăp lĕ anŭn rŭng răng. Lĕ anŭn prŭng digơ̆. Ñu đuaĭ kơ yua dah ñu jing mgăt arăng mưn lĕ anŭn mâo uañ kơ phung biăp ôh. Snăn kơ ƀuh. Yuan ñu mă bruă kơ anăk Đêga drei ñu ba ngă cán bộ anăk Đêga drei teh đưm đă rơ. Ñu mă ngă, ñu ngă mă ngă, ngă mgưt đôč. Drei djŏ drei ngă sĭt tơm drei. Ngă sĭt yơh. Nơ̆ng điêt, nơ̆ng prŏng, nơ̆ng mơ̆ng, nơ̆ng wang, msĕ si anŭn hưn dah yơh. Msĕ si mrâo anai, Y Thu Y Bang nhắn tin nao kơ mơ̆n tơi Y Duen Ƀuôn Dap. Ñu laĭ brơi Y Duen wĭt wĕ, kâo srăng kơčoh ƀơ̆ng ñu mơtam. Ih ƀuh mơ̆. Ih pơmĭn lăng. Ih tơlơi Y Duen ngă anŭn sĭt ngă, tơlơi Y Duen ngă anŭn djŏ hĕ tơlơi ñu ngă djŏ. Tui si anăp ƀôn sang hing ang ñu laĭ ñu mâo dŭ hriăm. Ñu mâo bruă, ƀiădah bruă ñu ngă anŭn hơdŭ ñu hriăm anŭn jing ai mang đôč, ñu mă bruă kơ phung roh. Kơkuh pơpŭ roh ngă ama ñu, jing ama ñu. Snăn pơ bruă Y Duen ngă anŭn sĭt ngă. Y Duen ih lăng jing ai mang ƀu hrăm hră mơar ôh, ƀiădah ñu thâo klă, ñu thâo sĭt, ñu mă bruă kơ anăk Đêga drei. Kơ ƀôn sang drei čang mâo tơlơi hơdip khul jăn. Snăn yơh, drei ƀuh, đơ phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng dlông pơgŭ, mơ̆ng xã truh kơ huyện kơ tỉnh, ñu pia anŭn phung mă bruă. Sĭt ngă mưn đôč. Snăn yơh, drei ƀuh, tui si drei ƀuh êlan 13, wơ̆t êlan 10, ñu čih snei mơh. Mơnuih kơnĕ rai kơnơ̆ng čang tlĕ, bi mdjiê lĕ anŭn bi rai. Kâo rai čang kơ phung biăp dưi mâo tơlơi hơdip lĕ anŭn tơlơi hơdip pĕ tơlơi. Phung miền Bắc, Yuan mơ̆ Hà Nội ñu trŭn rai ti miền Nam anai. Ti Ƀuôn Ma Thuột rai tơ ñu rai. Ñu rai tơlơi bi rŭng, ñu rai duah tơlơi bi mdjiê, bi rai anăk Đêga drei. Ñu čang mă lŏn ala, Yuan rai cướp đất. Tơdah anăk Đêga drei sĭt ngă. Čang brơi ƀôn sang drei anŭn čang pơmơ̆l ih ngiê khul jăn. Mơ̆ djŏ ôh msĕ si phung Yuan rai bi rŭng drei. Anŭn drei kơkuh pơpŭ Yuan jing ngă ama. Snăn ƀu djŏ ôh. Snăn kơ ƀuh. Tơlơi anai lĕ Yuan pia lĕ hoàn toàn kâo mâo mâo đồng ý ôh. Snăn đơ phung đưm tih đơ păl. Dŏ mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă bruă kơ xã mă đôč msĕ si ih kơi kâo laĭ anŭn anai. Y Danh anŭn. Lăp Y Danh anŭn. Facebook ñu anŭn Hơi Danh KT anŭn. Ñu laĭ tơ̆n kâo mă bruă ƀơi huyện Chư Păh, công an huyện Chư Păh. Năng mâo anai. Ih jai anai mâo roh. Ih jai anai ƀôn sang Yuan rŭng anŭn. Ñu kă brơi ih, čang brơi ih, msĕ si asâo groh. Leh ñu čang ƀuh thâo čang mdjiê anăk Đêga đôč, čơ čăk. Ih dưi lãnh đạo arăng, čơ čăk, ih dưi mâo pưk prŏng sang prŏng. Čơ čăk, ih mâo tương lai, čơ čăk. Yuan pia mâo ông làm quan có họ được nhờ, čơ čăk. Snăn yơh. Drei srăng mâo tơlơi mơak tơnap anai. Drei dŏ čang rơmang lăng si tơlơi mơak anŭn. Srăng anăk Đêga drei mâo srăng mâo tơlơi dưi. Tui si Facebook anăk Đêga drei mơh. Ñu ngă mgưt phung kơnuk kơna Cộng sản anăk Đêga drei mơh. Ñu ngă phung msĕ si phung ană čư̆. Ñu čih snei ayŏng amai adơi. Ñu čih tơlơi anŭn ñu pia anŭn mâo djŏ ôh. Tơlơi msĕ si arăng laĭ anŭn tơlơi ñu čih anŭn tơlơi bi ăl bi tăng đôč. Ñu laĭ tơguan, ñu laĭ tơguan phung, ñu laĭ tơ̆n Đêga anai anŭn. Hŏp dŏ anŭn ƀơ̆ng eh arăng lŏ kơ, ƀơ̆ng kơ arăng ru ñu laĭ. Snăn sĭt ngă ñu sa čô anăk Đê mơ̆n. Ga drei mơ̆n ñu blŭ anăk Đêga drei. Snăn tơlơi anŭn ƀu djŏ ôh ayŏng amai adơi. Ih pĭt lăng wĕ. Mơ̆n adơi ih, adơi đeh ih. Ih nuk ih anŭn ih gao, srăng ih gao. Pơ ih nuk mơ̆n adơi, adơi đeh ih, sĭt ñu jing hrơi adơi. Tơdah ih ngă ƀu djŏ ôh anŭn, chắc chắn adơi đeh ih srăng lŏn čar Đêga ñu ƀu tŭ jum ôh. Ñu tơlơi sĭt ngă tơlơi ƀu tŭ jum ôh, ñu ƀu tŭ jum ôh hlăm bruă kơ anăk Đêga. Ñu brơi ih dŏ hlăm ƀuôn Đêga. Ƀiădah hlăm bruă Đêga ñu brơi ih ƀu mă ôh. Snăn ih đăm ñu djik djak ôh anăk Đêga drei. Điêt prŏng mơ̆ng wang anăk Đêga drei mơ̆n. Msĕ si Rơô Bleo anŭn. Ñu nao 95. Ană ñu. Ñu nao pơ čar Mi dih. Ñu msĕ si dŏ pia anăn ti sắc tộc. Ƀiădah wĭt ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih anăn ti ala pơ čar Reo dih anăn. Bi mni kơnuk kơna cộng sản yơh. Bi mni kơnuk kơna cộng sản ngă êlan klông, bi mni kơnuk kơna cộng sản thâo čem rông. Mơ̆ hing lač anăn, kơnuk kơna cộng sản tlĕ lăn, dăp lăn. Mơ̆ ôh kơ dih, ñu lač snăn ñu tlĕ blŭ, ñu hiăp klei Jrai anăn. Ñu lač anăn Yuăn arăng sĭ gơ̆, ih ƀuh ôh, lăn mơ̆ng yŭ pơ ngŏ, mơ̆ng ngŏ pơ yŭ anăn Yuăn mă anăn. Yơh klei mluk ñu. Djŏ mơ̆ ñu djiê. Ya, djiê anăn ñu anăn mơ̆ mâo anăn hlăm hdruôm hră klei đe ôh, kơnăng đe ôh, kơ dlăng leh. Jăk hĭn anăn drei đăm blŭ sat mơ̆ng Dega drei ôh. Nhưng mà drei im tuôn leh drei djai djiê leh anăn tŏ wĭt lŏ. Leh anăn tŏ lŏ blŭ sat lŏ, ñu anăn ti sắc tộc. Anăk Dega drei ƀiădah blŭ snăn lŏ. Snăn yơh klei dleh dlan, ƀuôn sang, ayŏng amai adei. Klei kâo blŭ anei, ya klei mơ̆ng anăn mơ̆ djŏ, klei mơ̆ djăp, ôh anăn, ih pô bình luận, tơgŭ anei čar pơmĕ thâo, snăn kâo mni lač jăk lu.